Industries Corporation. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Kumublaw kami, ayaten mi nga papagayam, kinayaten nga kakabsat mi ken Kristo. Kablawan da kayo, iti naimbag kinagasat nga malem yu amin nga sangapada, iti dayti manen nga malem ti Domingo. Ti programa nga isuro ti Biblia, sumangbay manen kadagiti nadayaw nga pagtengan nyo. Beten iti panakaramat, ti pasilidades, ti radio station tayo, RPN DCRL, Radyo Ronda Batak. Imat matunan, ni station manager tayo, Mr. Rod Sadyan. Iti biyang ti technical control, magatkadwa tayo, iti dayti nga malem, ni Engineer Mark Angelo Asuncion. Awisen da kayo, ayaten mi nga papagayam ken kakabsat, nga magandingay manen kada kami, iti sabali pa nga parang ti programa tayo, ti Suro ti Biblia. Ti Suro ti Biblia nga programa, ket ipapay kada kayo, ti sibubukel nga Churches of Christ New Testament. Ti Iglesia ni Cristo, nga masarakan nyo, iti baro atulag. Abaylasin nyo, dahil yung iglesia, nga mangipapay kada kayo, dahil yung programa, beten ti panagramat na, iti maysa nga tinapay, maysa nga kupa, ken tubog ti ubas, iti panagkomunyon. Ken sursuro na, nga Diyos ni Apo tayo, nga Yesu Kristo. Nuadda, dagiti mapataod, nga salsaludsudyo, ay tenmi nga papagayam, kadagiti mang maiganyo nga adal iti daytoy a programa asan kay kuma nga bumdeng nga mangidanon kadagita nga salsulsudyo agkomento kayo laeng iti comment section iti Facebook live tayo idanon nyo dagita nga kayatyo nga salsuden nga kayatyo nga malawlawagan may papan kadagiti adal nga mang maiganyo ta mabalin tayo nga tratren sungbatan dagita nga salsulsudyo kadagiti sumarsarunong panagprograma tayo. Nuyawis yo ti personal nga panag-Bible study tayo. Sayat kaminto nga mas kasaba iti Church of Christ New Testament nga dumanon kadagiti nadayaw nga pagtengan nyo. Ag-text when tumawag kayo lang iti numero to ipagayam nyo. Iti cellphone number tayo 0999-985-2366. Kontakin nyo lang dito nga numero ket niyawis yo iti panagadal tayo iti personal ket siyayat kami nga dumanon kada kayo ayaten mi nga papagayam. Happy viewing kadagiti kakabsat tayo nga dan nga mangbibuya kada tayo sumusubaybay kada tayo ni brother Rodel Garcia iti Hawaii Church of Christ. Kumusta kayo dita brother Rodel ken kada kayo amin nga kakabsat iti Iglesia ti Hawaii. Kastamit ni Sister Melody Baliwag iti Gataran iti Cagayan. Hello sister, happy viewing. Kastamit ni Manang Lilia Sanchez iti Kawakawen Tilatag Lawag City. Happy viewing Manang Lilia. Ni Dan Lexter, happy viewing ken kada kayo aminen nga ayaten nga kakabsat ken papagayam. Nga mang subsubaybay kada kami iti Facebook live. Happy viewing kada kayo amin, san kayon nga may naganan nga saggaysa. I-like ken i-share yo kadi, dahil yung programa, tapno dadupay dagiti makangeg, makabuya kada tayo. Dadupay dagiti mabenepisyaran, kadagiti nabalitukan nga sasaw ti Apo. Iso nga iyadadal, dahil yung programa, beten to'y kabsat ken gayemyo, nga timon, dahil yung programa, ti Suro ti Biblia. Alawin na yatin nga papagayam hintay nga ruden iti paset tinasanto na surat ket itultuloy tayo ti adal nga naidasar tayo kadagiti napalabas nga dua nga Domingo ti adal may papan iti kasasaad ti Dios ti kina Dios nga si bubukel wenno di Godhead isu daytoy iti title wenno paulo iti tupiko nga nedasar tayon kadagiti napalpalabas nga Domingo. Ket ti teksto tayo ket iti Kulusas kapitulo 2 iti bersikulo 9. Taken kuana agtaeng tinananay a kina Dios a sibubukel.
Iti English, the Godhead bodily. Ay so di ti kina Diyos nga si bubukel. Eten mi nga papagayam. Naiyadal tayo kadagiti na palabas nga Domingo nga ti kina Diyos wenno the Godhead. Daytoy ket bukbuklen dagiti tallo nga persona nga iso ti Ama, kastamet ti Anak nga ni Apo tayo Jesu Kristo, ken kastamet ti Espiritu Santo. Nga dagitoy nga tallo nga persona ay tenmi nga papagayam agtaeng iti tunggal may sa kadakwada iti kina Diyos nga si bubukel. Napaniknikan tayo kadagiti napalpalabas nga Domingo iti kina Diyos ti Ama. Bayten kadagiti na ipakita tayo nga sitas wenno bersikulo nga mangipaniknek iti kina Diyos ti Ama. Kastamet ti kina Diyos ti Anak ni Apo tayo Jesu Kristo, ken kastamet ti kina Diyos ti Espiritu Santo. Nga dagitoy ket isuda iti mangbukbukel iti maymaysa nga Diyos. Iso nga mabasa tayo ken isuro iti nasantuan nga surat ay mi nga papagayam. Nuapay nga may baga tayo nga daytoy nga tupiko wenno adal ket nakapatpatig. Nasken nga mamuan tayo dijay kinasyasino wenno kasasaad iti dijay Diyos nga pudno nga masarakan tayo ken isuro iti Biblia ay mi nga papagayam. Gapo ta iso iti Dios nga rumbeng nga intayo pagserbyan ken pagdaydayawan DJ pudno nga Dios nga mabasa iti Biblia. Iso nga beten iti dayti nga adal mamuan tayo iti kasasaad DJ maymaysa nga pudno nga Dios. Ti isursuro tayo nalabit nga kuna dagiti dadduma nga dumdungeg dagiti saan nga mamati nga adda iti tallo nga persona nga mangbukbukel dijay maymaysa nga Dios mabalin nga kunada dagiti dadduma no Dios ti Ama, Dios ti Anak ken Dios iti Espiritu Santo. Kunada di pay nagbalinen nga tallo ti Dios. Saan nga rod nga dijay kuna nga maikumbiene ije kuna iti Biblia nga maymaysa iti Dios. Dito iti masansan nga mamaygan tayo kadagiti dadduma nga mamati ay mi nga papagayam nga sanda nga patsen nga ti Ama ket Dios, ti Anak ket Dios, kastamet ti Espiritu Santo ket isomet ket Dios. Iso nga kunada di pay nagbalinen nga tallo ti Dios. Saan tayo nga isursuro kinikas kasaba nga tallo ti Dios. Gapota saan nga isu daytoy iti mabasa iti Biblia. Ti napatak nga mabasa ken isuro ti Biblia ay mi nga papagayam adda maymaysa nga Dios nga daytoy ket bukbuklen dagiti tallo nga persona. Isu daytoy iti sursuro ken ikas kasaba tayo. Hantayo nga ikakasaba nga tallo ti Dios. Ngem ikas kasaba tayo sursuro tayo nga adda maymaysa nga Dios nga dagitoy ket bukbuklen dagiti tallo nga persona ti Ama, ti Anak ken iti Espiritu Santo. Ta isuda dagitoy dagiti napatak nga mabasa iti Biblia nga tinasanto na surat isuro na nga adda maymaysa nga Dios. Kas iti mabasa tayo iti Deuteronomio iti kapitulo 6 iti bersikulo 4 kastoy iti mabasa iti daytoy apaset. Dengkem o Israel ni Jehovah a Dios tayo isu ti maymaysa nga Jehovah. Iso nga iti daytoy apaset ipagpakita na ay termi nga papagayam nga DJ Jehovah a Dios iso kunana iti maymaysa nga wenno DJ Jehovah a Dios iso ti maymaysa nga Jehovah a Dios. Iso daytoy iti saritaen iti nasantuan a surat nga adda maymaysa nga Dios. Uray pay iti surat ni mamadto nga Malakias kastimet iti mabasa tayo ay mi nga papagayam nga kunana met iti daytoy nga paset ni Malakias iti kapitulo 2 iti apay agaramid tayo as sililipot tunggal tao a maibusor ken kapsat na abas sawangan tayo titulag dagiti amma tayo
Di mamadto nga Isayas kinunana nga adda iti saan aya amay maysa aya a Diyos tinamarswa kada tayo. Iso nga iti da natulag dagiti mamadto sarsaritaen da insuro da nga adda may maysa nga Diyos ay tenmi nga papagayam. Ken uray pa iti baro atulag ditoy nga insuro dagiti apostol ni Apo tayo Kristo nga adda iti may maysa nga Diyos. Kas ken ni Apostol Pablo, iti surat ni Apostol Pablo, iti Roma Kapitulo 3, iti versikulo 30, kasto iti mabasa tayo. Tamay may sametlaing ti Diyos, iso nga mang palinteg to, iti panakakugit, gapu iti pamati. Ken iti saan na panakagugit, gapu iti pamati. Ay so nga ni Apostol Pablo, insuro na, nga kinunana, may sametlaing iti Diyos. Uray pa iti surat na kadagiti taga Korinto kastoy met iti kunana iti daytoy nga paset iti kapitulo 8 bersikulo 4 aging gana iti 6. No may papangarod iti panangan kadagiti maidaton kadagiti ladladawan a di Diyosen. Ammumi at tiladawan a di Diyosen awan papay na diti lubong ket awan Diyos no di may maysa. Tauray no adda dagiti naganin da di Diyos ije langit wenno ditoy daga akas laket tay adu dagiti di Diyos ken adu dagiti apapo. Gem kada tayo adda may sa Diyos ti ama nga paggapuan dagiti suami na banag ket datayo maipay tayo ken kuana ken may sa nga apo ni Jesucristo agapu ken kuana adda dagiti suami na banag ken gapu ken kuana adda tayo. Iso nga napatak di surat ni Apostol Pablo nga kunana awan ti Diyos no di may maysa. Iso nga nakapatpateg dahiti nga adal ay tenmi nga papagayam iti pan naka ammo tayo DJ pudno nga kasasaad ti Diyos nga namarswa kada tayo. DJ Diyos nga mabasa ken masarakan tayo iti Biblia tapno iti kasta DJ nga pudno nga Diyos iti masarak iso ti masarakan tayo nga intayo pagserbian ken pagdadayawan. Ta no saan tayo nga amo DJ pudno nga kasasaad ti Dios baka di tayo amo ay tenmi nga dumdumeg nga DJ Dios nga patpatyen tayo iti agdama nga pagserserbian tayo ket isu dagayam dagitoy dagiti di Diosen diti lubong. Ano kuna tayo nga di Diosen dagitoy dagiti saan nga pudno nga Dios nga pagdaydayawan pagserserbian dagiti adu nga tattao. Kastamet nga uray pa ni Santiago sinarita na iti kinamaymay sa ti Dios. Iti Santiago Kapitulo 2, iti versikulo 19. Sika patyem at ti Diyos maymaysa, na imbag ti aramidem, dagiti sayiro patyenda, ket agpigirgir damit. Iso nga, dagito nga paset, tinasanto na surat, dagiti mamadto ti Diyos, iti danatulag, dagiti apostol ni Apo tayo Kristo, iti baratulag, pinaniknikanda, insuruda, nga dalaeng iti maymaysa nga Diyos. Ngem, anya di jay may sa nga Diyos, nga sarsaritain, dagiti mamadto ken apostol ni Apo tayo Kristo, ay tenmi nga papagayam. No, kitain tayo, di jay may sa nga Diyos, di jay may sa, nga mabasa tayo, iti Deuteronomio, iti kapitulo 6, iti versikulo 4, ay tenmi nga papagayam. Daytoy ket naggapo iti Hebreo nga balikas, Hebrew word, nga ekad. Ket ti definition ti ekad, kahit nasa wen, ay tenmi nga papagayam, di jay may maysa, nga ti Hebrew word ket ekad, properly united as one. Ti source tayo, ket iti Strong's Concordance. Iso nga, di jay may maysa nga Diyos, nga sarsaritain na iti nasanto na surat, ay tenmi nga papagayam, di jay ekad, united as one. Kahit nasa wen, napagmaymaysa nga maysa. Iso nga, dagiti talo nga persona, nga naipakita tayo iti nasanto na surat, nga agtaeng kadakwada iti kina Diyos as ibubukel, dagitoy, dagiti napagmaymaysa, nga maymaysa nga Diyos. Iso da iti mangbukbukel, DJ maymaysa nga Diyos, wenno DJ kina Diyos, DJ Godhead, nga mabasa tayo iti nasanto na surat. Ket tapno dadda nga mawatan tayo, DJ maymaysa, DJ ekad, ay tenmi nga papagayam.
kitain tayo dagiti ehemplo nga nakaaramatan na dijay ekad wenno may maysa. Iti in plano ti Dios nga panagasawa iti tao nga pinarswana. Daytoy ket bukbuklen dagiti dua nga tao, maysa nga lalaki ken maysa nga babae. Isu daytoy ti in plano ti Dios nga agasawa kada dijay tao nga pinarswana, lalaki ken babae. Dua nga tao ay tenmi nga papagayam. Ngem iti panagasawa dijay lalaki ken babae kunana iti nasanto na surat iti bersikulo 24 iti Genesis kapitulo 2. Gapuna at ti lalaki panawan nanto ni amana ken ti inana, ket tumipunto iti asawa na ket agbalindanto nga may maysa nga lasag. Iso nga DJ dua nga tao, lalaki ken babae nga agasawa, iti matang ni Apo Dios dagitoy ket napagmaymaysada nga lasag. Sandan nga dua ngem may maysa nga lasag. Ay so dayjay iti napagmaymaysa nga dua nga tao nga nagbalin nga may maysa nga lasag. Kastamet uray pay iti mabasa tayo iti Nehemias iti kapitulo 8 bersikulo 1 kastumet iti kunana iti dayti nga paset. Ket amin natattao na gurnungda kas maymay sa tao ijay nalawa adiso nga daydi iti sango tirwangan ti danum. Ket nagsauda ken Esdras nga eskriba tapno yegna ti libro ti linteg ni Moises nga imbilin ni Huba iti Israel. Makita tayo ay tenmi nga papagayam nga sinarita dito iti nasanto na surat nga dagiti tattao ket naggurnungda. Amin na tattao naggurnungda kas may maysa nga tao. Ay pagpakita na dito dijay adu nga tattao naggurnong nga isuda dagiti Israelita ket kunana kas may maysa nga tao. Mangipakita iti panagmaymaysada kas maysa nga puli dagiti Israelita nga isuda dagiti tattao ti Dios iti panawen iti daan nga tulag. Ket no intayumet iti baro a tulag dijay kapintasan nga ehemplo dijay ekad wenno may maysa ay tenmi nga papagayam nga daytoy ket may aplikar iti kinamaymay sa ti Diyos. Ti iglesia nga binangon ni Apo Jesucristo ket may sa laing nga iglesia kas mangipakita idin karina nga bangunin na iti iglesia na iti Mateo iti kapitulo 16 iti bersikulo 18 nga kinuna ni Apo tayo nga Jesucristo. Ket siya kunakmetken ka asika Pedro ka ket iti dayti abatu bangunek tu ti iglesia ket dagiti ruangan ti Hades sandanto nga agbalegi ken kuana. Iso nga napatak iti dayti nga paset nga tilaeng inkari ni Kristo nga bangunin ng iglesia ket may maysa nga iglesia ay tenmi nga papagayam. Ket dayti nga iglesia nga binangon ni Apo Jesucristo isu dayto iti may bilang nga bagina ta isu iti ulo daytoy nga bagi. Iti Kolosas kapitulo 1 iti bersikulo 18 ken iti 24 takunana ta isu ti ulo ti bagi kahit nasa ti iglesia. Iti bersikulo 24 Kolosas 1:24 ti bagina ket isu iti iglesia. Ket dayta nga iglesia nga kukwa ken binangon ni Kristo isu metlaeng daytoy iti sarsaritaen ni Apostol Pablo nga maysa nga bagi. Kas mabasa tayo iti Efeso iti kapitulo 4 bersikulo 4. Ngem dayto nga may maysa nga bagi nga iso nga may maysa nga iglesia nga binangon ni Kristo nga iso ti may bilang nga na espiritual na bagina. Dayto ket bukbuklen dagiti adu nga tattao dagiti tattao nga nayaban ay tenmi nga papagayam nga dagitoy isuda dagiti nabautisaran ken Kristo. Mabasa tayo iti umuna nga Korinto kapitulo 12 bersikulo 12 ken 13. Takas iti bagi may maysa ngem adu dagiti kamkameng na ket isu amin dagiti kamkameng idinto nga aduda may maysada bagi kas tamet ni Kristo. Tagapu iti may maysa nga espiritu datay amin na bautisaran tayo
iti panagmaymay sa abagi, uray Hudyo wenno Grego tayo, uray padadipen wenno agwaya-waya, ket datay amin na panum tayo, iti maymay sang Espiritu. Iti versikulo 27, da kayo nga rod ti bagi ni Kristo, ket tunggal maysa kada kayo, kamkaming na. Iso nga ti iglesia, iso nga may bilang nga bagi na po tayo Kristo, bukbuklen daytoy dagiti adu nga kamkaming, wenno dagiti adu nga tattao nga nabautisaran ken Kristo. Ayten mi nga papagayam. Iso daytoy iti pakayaplikaram, DJ may maysa, wenno DJ ekad, may aplikar daytoy uray pay iti kasasaad ti Dios nga DJ may maysa nga Dios. Bukbuklen daytoy dagiti talo nga persona nga iso ti Ama, ti Anak, ken iti Espiritu Santo. Dagiti napagmaymaysa nga ijay kasasaad nga kina Dios, isuda iti mangbukbukel dijay maymaysa nga Dios nga isuro iti Biblia. Kastamet nga dagitoy nga talo nga persona na ipakita met iti panagmaymaysada, uray pay iti panangisalakan iti tao. Ayten mi nga papagayam. Ti mangisalakan iti tao awan sa bali no di ni Apo Dios. Daytoy mabasa tayo iti surat ni Apostol Pablo ken ni Timoteo. Iti umuna nga Timoteo kapitulo 2 bersikulo 3 ken 4. Daytoy na imbag ken makayayo iti matang ti Dios a mangisalakan kada tayo. Isu nga kayat na nga isuamin dagiti tattao may salakan da kuma, ket dumteng da iti pannakamu iti pudno. Iso nga digital nga persona ti Dios. Dagitoy ket agmaymaysada iti panangisalakan iti tao. Ti Dios kunana iso iti mangisalakan iti tao. Ayten mi nga papagayam. Dagiti talo nga persona ti Ama, ti Anak, ken iti Espiritu Santo, dagitoy ket agtrabaho da, adda iti paset da, tunggal may sa kadakwada, para iti panakisalakan iti tao. No kitain tayo, iti paset, iti tunggal may sa nga persona, DJ paset ti Ama, iso iti naggapuan DJ plano ti Ama, iso iti makunang inhinyero, wenno arkitekto ti Ama, ta iso iti naggapuan ti plano, iso ti planner DJ Ama. Eten mi nga papagayam. Iti panakapukaw ti tao, iti hardin ti Eden, idi nga imay ti basol iti tao, ket nayadayo, wenno naisina ti tao, iti Dios. Ditoy nga naipakita, di plano ti Ama, iti panangisalakan na iti tao, ayten mi nga papagayam. Mabasa tayo, iti Genesis kapitulo 3 bersikulo 15 nga kunana, ket siya pag ginuraen kayto iti babae ken ti kapututan na, daytoy sugaten nanto taulom, ket sika sugatem to timukod na. Ditoy nga ipagpakita ti Dios, DJ plano na iti panangisalakan na iti tao, DJ iyaay, DJ anak ti Dios, iso nga mangpukaw iti basol, mangisalakan iti tao, iti basol, ayten mi nga papagayam. Babaen, DJ kunana, nga DJ kapututan iti babae. Ken DJ kapututan iti uleg, nga iso ti diablo, ayten mi nga papagayam. No, kitain tayo, dayto iket adda nga naipalawag, iti surat ni Apostol Juan, DJ plano ti Dios. No kasano nga isalakan na iti tao, iti umuna Juan kapitulo 3, iti bersikulo 8, kastoy iti mabasa tayo, iti dayti nga paset. Kuna ni Apostol Juan, ti agaramid iti basol kukwa ti diablo, tananipod iti damo ti diablo agbasbasol. Gapo ito'y apanggep na iparangarang ti anak ti Dios, tapno pukawen na dagiti araramid ti diablo. Iso nga ni Apostol Juan, kinunana nga ti agaramid ti basol, dagiti adda iti babaen ti basol, dagitoy ket tinagikwa ti diablo. Adda nga kukwa ida iti diablo. Ngem ne parangarang di anak ti Dios, ni Apo ta Jesucristo, tapno iti kasta pukawen na dagiti araramid ti diablo, wenno iso iti mangpukaw iti basol, mangisalakan iti tao manipod iti basol,
ayten mi nga papagayam. Bayten iti paningibawon ti ama, DJ bugbugtong anak na, imbawon na di ti lubong. Babaen iti panakayanak na, iti babay, nga iso DJ sarsaritayan na, ijay Genesis Kapitulo 3, versikulo 15. Ta kunana, iti Galacia Kapitulo 4, iti versikulo 4. Ngem idi na danunan ti aldaw, ti Diyos imbaon na ti anak na, anayanak iti babayi, nayanak iti babayi niti linteg. Iso nga idi may di bugbugtong anak ti Diyos, imbaon ti ama. Tapno iti kasta aramiden na di plano ti ama. Para iti panakisalakan iti tao, ayten mi nga papagayam. Paset DJ plano, iso DJ iyaay na po tayo Kristo, mayanak akas tao, mayanak iti babae. Babaen iti panakapili ni Birhen Maria, iso nga nang isikog, ken nang yanak, kinaputo is Kristo, ije panagbalin na nga tao, ayeten mi nga papagayam. Ta dayto iket iso iti plano ti ama. Ta kunana, iti Juan, iti kapitulo 6, ije versikulo 38, kasto iti kuna, ni apo tayo nga Isu Kristo. Tabi mabaak na nipod langit, saan atap no aramidek ti pagayatak, no di ti pagayatan ti nang ibon kanyak. Iso nga ni apo tayo Isu Kristo, nagkapoy di langit bimaba, ay tenmi nga papagayam. Deto iti may sa nga mga paniknik, nga ni Kristo ket saan nga tao laeng. Gapota ni Kristo, bimaba na nipod langit, naggapo iti langit. Tapno iti kasta, umay na tungpalin, wenno aramiden DJ plano, wenno pagayatan ti ama. Iti panangikawis na, panagbalin na nga tao, akas kada tayo. Ta urepay, iti Juan kapitulo 1, versikulo 1, kastimet iti kunana, iti dahi mapaset, DJ, kasasaad niya po tayo ng Isu Kristo. Idi punganay adda ti berbo, ket ti berbo adda iti Dios, ket ti berbo iso Dios. Ije versikulo 14, ket day di a berbo nagbalin alasag, ket nakipagyan kada tayo. Ket nakita mi ti dayag na akaslay ti dayag ti bugbugtong anak ti ama, napno ti parabor ken ti pudno. Iso nga DJ kasasaad ni Kristo, idi punganay iso ti berbo. Ket DJ a berbo kunana, iso Diyos. Iso nga ni Kristo, idi po nga nay, addan, ay tenmi nga papagayam, ta di nga berbo, awan sa bali no di na po tayo Kristo, ta iso ket imay, ket nagbalin arasag, wenno nagbalin nga tao, nagparang iti kasasad iti tao, diti lubong, ay tenmi nga papagayam. Tani Apostol Pablo, pinanagtikan na, iti daytoy nga surat ni Apostol Juan, pinanagtikan met ni Apostol Pablo. Iti surat na iti Pilipos, iti kapitulo 2, iti versikulo 5, aging gana iti 8. Adda kuma kada kayo, daytoy anakem nga damet ken Kristo. Isu nga idinto nga addaan galada Diyos, sanayin kan kano ti pannakipada na iti Diyos. Banag arebeng na idiya sa limetmetan. No diket binaybayan na ket innala na ti galad nga adipen, anarami da kapadpada dagiti tao. Ket idinto nagparang iti kasasad ti tao, nagpakumbaba anak nakim na, anagtulnog gaginggaken patay, wen patay iti krus. Iso nga DJ plano ti ama, iso detoy iti inpatungpal ni apo tayo ng Isu Kristo, ay tenmi nga papagayam. Iso nga DJ paset ti ama, iso iti nang iplano, iti panakisalakan ti tao, ket DJ nang ipatungpal, iso ti anak, ngawan sa bali no di na apo tayo Isu Kristo, DJ ay na dito'y lubong, tapno agbalin nga tao, akas kada tayo, tapno iso iti agbalin nga daton, agtungpal iti ipapatay na, ay tenmi nga papagayam. Iso iti agbalin nga daton para iti panakasubot ti basol, iti sangalubungan. Ta DJ panakasubot iti tao, masapol nga adda iti dara nga may parukpok. Takunana iti Hebreo kapitulo 9, iti versikulo 22. No awan iti dara nga may parukpok, awan iti panakasubot. Iso nga DJ plano ti ama,
imay imbaw na ti anak na nga bugbugtong diti lubong, nagbalin nga tao na yanak a tao kas kada tayo, tapno iso ket may parukpo tinapatigadara ni Cruz, tayo so daytoy ti agbalin nga subbot iti basol iti sangalubungan. Efeso kapitulo 1 iti bersikulo 7. Ket kenkuana maddan tayo ti pan nakasubbot, gapu iti dara na ti pan nakapakawan dagiti basbasol, amayan norot iti kinabaknang iti parabor na. Iso nga makita tayo di plano ti Dios para iti panakisalakan agmaymaysa dagiti talo persona para iti panangisalakan iti tao. Ti Ama iso iti nangaramid ti plano, ti Anak iso iti nangipatungpal deta nga plano, ket ti Espiritu Santo makita tayo tumay iti paset na kadag iti sumarsarlo nga panagadal tayo. Gapo ta san tayo nga mayanay dayti nga adal ababa ti oras tayo eten mi nga papagayam. Iso nga itultuloy tayo tumanen daytoy nga adal ken tupiko